Evet. Baba video mu çekiyorsun? Hı hı, evet. Avlanıyor musun buralarda? Evet abi. Çalıların içinden maymun çıkmasın. Çıkmaz. He? Çıkmaz. He. Koşun gelin bakalım şöyle bir. Nereye? Şöyle koşun. Koş Tarık sen de. Baba. Hı. Burayı bir ara. Baba burada bataklık var. Baba. Bataklık. Hı. Tarık sen dur tamam mı? Baba burada bataklık var. Hı. Evet girmeyin batarsınız. Burada evet domuzlar yaşamış. Evet. Tarık nerede kaldın oğlum sen? Otların içinde mi kaldın? Hı? Ben sana demiştim domuz olduğunu. Evet. Oradan. Koş koş geç. Geç geçersin sen. Geç. Rüzgar çıktı Erdem. Nasıl? Serin ama burası değil mi?